Hah? Jam berapaan kira-kira? Kali. Wis. Wis. Iya, apa ya? Lepas. Wis. Wis. Ini kan apa lagi nih? Tiga cer coy. Wih, panen ini mana? Esa. Kena dia. Kena dia. Mantep bro. Masih jair bro. Iya. Jangan salah bro. Lihat bro, sampai dua bro. Lihat, idih. Kelihatan kan enggak? Mantep nih. Oke guys. Panen guys. Wih, itu kumpul ajaib. Bar, Wih, ono bar. Hati-hati. Iya deh. Mantap. Guys, tempat kemarin guys. Lihat guys ini. Gak mau, udang bekas. Dah, mata tadi udang. Ternyata tadi habis dimakan sama ikan jair tadi, nggak mauin, maunya umpan baru. Kita ganti. Wis.
Ya, apa udah rada siang kali ya? Nggak mauin. Maunya pagi. Itu mah. Wes, se. Ini ya. Apa ini? Yeay, mantap, mantap. Bloso dipucungin. Jadi gua jadiin satu buat dimatengin. Langsung tarik, Cai. Wuh. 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 Wes. Mantap. Mantap, Kakak. Guys, biar terus guys. Biar terus. Buset, keras amat nih. Kita geber terus. Mantap, Bang Bar. Ini. Kayak gini. Ambangnya dikit aja. Dikit baik. Titik. Is. Dimin. Mantap. Guys, pada bawah guys. Mantap, mantap. Lagi dimakan, guys. Ini kita belum ngempanin. Is. Ih, ya, nggak kena dia. Uh. Bar, dulu. Ambil gambarnya. Ya. Dapat dia, coy. Mantap. Wah, ketinggalan. Biar dapat dong gambarnya. Lihat. Tuh guys, akhirnya dapat guys. Kalah jauh, kalah telak dia, coy.
Baru dapat sih, lihatin dilepasnya. Wes. Taruhnya gitu, mantep. Tuh, punya kita tuh, taruhnya. Ih. Banyak di sini udah. Ada 15 mah. Habis kali guys. Masih ada. It. Jeh. Habisin. Ini guys, dapat lagi guys. Uh. Mantap guys. Gacor coy. Guys. Kita lempar lagi guys. Kali ini gue panen jair. Lihat lagi nong. Tarik terus. Iya, kena dia. Dua coy. Mantap maronyoy. Mantap, gue mah sendirian ge. Biarin temen gue mana. Lihat. Yeah. Ngislep. Bodoh kali mah ini. Set. Bos. Di samping guys, ngelemparnya guys. Iya.
Ini aja dulu. Kita ambil gambar. Oh itu no. Romanya bergerak nih. Wes. Ya. Ya. Nyangkut. Runyem. Dah, yang penting mantep, maknyos. Wes.